Ntshe peb nuav, ntshe peb nuav, ntshe peb nuav peb npaj ko taw pais los?